Welcome to the leading site news. Non aphong MLA election ke AGP avote ke BJP aphansi piponpo pusi AGP Karbi Anglong arlo atum pherangke amei kangni pon along pangdakpon. Assam Gana Parishad Karbi Anglong District Committee atum pen Assam Legislative Assembly election ahut BJP lapen AGP alliance pon atengsi Karbi Anglong aphan AGP pen MLA ticket nangpiponpedetlo. Setame angsong pen mate AGP ameiphu Atul Bora alamtoi ateng pen Assam angkang AGP kedo-an tame BJP alongsi cherapdun nangpo. Laso atengsi Assam Gana Parishad Karbi Anglong District Committee pen tame BJP pen kachetoidun Bokajan LAC along Surjya Rongphar, Howraghat LAC along Lunsing Teron, Diphu LAC along Niso Terangpi, Rongkhang LAC Tuliram Ronghang, Amri LAC Doctor Habe Teron atum aphansi cherapdun nangpo. AGP Karbi Anglong District Committee pen kedo-an AGP kekroi arat anke BJP aphansi vote piponpo pusi There niphai 30 arni pherangke amei kangni ahut AGP Karbi Anglong District Committee ameiphu Somsing Bey, chunbang Mohit Hazarika lapen AGP Tiripi Organizing chunbang Prasanta Bora atum pen pachinipon. Diphu pen nelitum apherangke Nelson Terang nangkelo abirta, The Leading Site News. Nelitum mane dak Karbi Anglong AGP pen chukidamtang this the Central Committee pen President Atul Bora alangliphan chetongdamlo, laso kachetongdam ateng pensi nelitum aphan dak Karbi Anglong district hoi pen pusitame dak Karbi Anglong along nelitum AGP aphan ticket nangpiponpedet sitame nelitum aphan abang hadak pen nangpinkhatdunlo Karbi Anglong West East la Bidhan pho along pen pusitame AGP, BJP aphansi pacherap nangpo pusi dak pen nelitum aphan isi abirta nangpilo. Laso abirta ateng pensi nelitum district committee hoi pen sitame la alongtin la homosti pho along pusitame alongtin homosti pho along sitame laso candidate nangpo do, la BJP a candidate, lasi NDA candidate pen laso alongsi nelitum AGP hoi pen kepacherap nangji aphansi nelitum dak district committee hoi pen dak pini press meet along sitame nelitum pangdakponlo, la nanglitum media through pen pusitame labangso kapachethang ponji aphansi nelitum abang pini nangtum aphan chophalo. Laso kachophapon ateng pensi nangtum tame dak nelitum along nangpalelo, laso nangpale ahut nangtum aphan ta chorolo. Lasi non kevangji tarik 9, April tarik 9 arni la Assam Assembly la Karbi Anglong along homosti pho pen sitame nelitum ongdung pen AGP pen kacherapdunji aphan chukidamtang 2018 laso MAC chepatedun ahut sitame nelitum aphan nelitum ongdung a-vote longdun, lasi laso ongdung a-vote pen nelitum thang paluksan sepit phainunji pin pen, lasi nelitum non kevang Assam Assembly kachepate along nelitum laso do-an a-vote ke nelitum la homosti pho aphan tame nelitum chethan chimumlo, lasi nelitum dak district hoi pen nelitum pini press meet hoi pen nanglitum a-through pen sitame nelitum pangdaklo, lasi kadokave sitame la district Karbi Anglong hoi pen kepangdakpon ateng pensi alanglitum sitame nelitum along nangkroi pensi alanglitum tame meeting tame along along tame dunlo, lasi laso kedun pen nelitum kachorolo district committee pen ta, lasi nelitum la pini neli district committee hoi pen neli la pensi pading hoilo, pathihek pensi neli la pensi pon ko. সন্মানীয় সাংবাদিক বন্ধুসকল, আজি ডিফুত অনুষ্ঠিত এই সংবাদমেলৰ যোগেদি আমি অসম গণ পৰিষদৰ মই প্ৰশান্ত বৰা, কেন্দ্ৰীয় সমিতিৰ সাংগঠনিক সম্পাদক হিচাপে আজি আপোনালোকৰ আগত অৱগত কৰাব বিচাৰিছোঁ যে সমাগত যি নিৰ্বাচন বিধানসভাৰ, এই বিধানসভা নিৰ্বাচনত আমি অসম গণ পৰিষদে কাৰ্বি আংলঙৰ পাঁচোটাকৈ যি সমষ্টি আছে বিধানসভা সমষ্টি, এই পাঁচোটা সমষ্টিতেই অসম গণ পৰিষদে বিপুল সঁহাৰি, বিপুল ভোটত এই যি কেণ্ডিডেট আছে, কেণ্ডিডেটসকলক জয়যুক্ত কৰাবৰ কাৰণে আমি সকলো আমাৰ অসম গণ পৰিষদৰ যি সতীৰ্থ আছে, আমাৰ কৰ্মকৰ্তা আছে, সকলোলৈকে আমি আপোনালোকৰ যোগেদি আহ্বান জনাব বিচাৰিছোঁ যাতে বিজেপিৰ যি কেণ্ডিডেট আছে, আমি যিহেতু এলায়েন্সত আছোঁ আৰু বিজেপিৰ এই কেণ্ডিডেটক আমি পূৰ্ণ সহায় সহযোগ জনাবৰ কাৰণে সকলোলৈকে আমি বিনম্ৰভাৱে আজিৰ এই সংবাদমেলৰ যোগেদি আপোনালোকৰ ওচৰত আমি সকলো ৰাইজলৈ আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ। আহিবলগীয়া দিনত অসম গণ পৰিষদে আপোনালোকে জানেই ৰাইজৰ বাবে, অসমৰ খিলঞ্জীয়া ৰাইজৰ বাবে, অসমৰ জনসাধাৰণৰ কাৰণে জাতি মাটিৰ লগত সংপৃক্ত হৈ থকা এটা দল আৰু বিজেপিৰ লগত আমি সম্পূৰ্ণ একেলগে হৈ আমি কামবোৰ আগবঢ়াই আছো। আৰু কাৰ্বি আংলং জিলাতো আমি আমাৰ এজন দক্ষ যি চিএম আমি পাইছো, ৰংখাং সমষ্টিৰ পৰা তেওঁ যি এইবাৰ অৱতীৰ্ণ হৈছে আৰু তেওঁকো বিপুল ভোটত জয়লাভ কৰাবৰ কাৰণে আৰু বোকাজানৰ সূৰ্য ৰংফাৰ ডাঙৰীয়া আৰু পাঁচোটাকৈ সমূহ যি কেণ্ডিডেট আছে সকলোকে যাতে বিপুল ভোটত জয় কৰে, জয়লাভ কৰায়, তাৰ কাৰণে আমি জনসাধাৰণ, সকলো জনসাধাৰণৰ মাধ্যমৰ জনসাধাৰণলৈকে আমি অনুৰোধ জনাইছো যে বিজেপিৰ এই প্ৰাৰ্থীসকলক যাতে জয়লাভ কৰায়। এই বিষয় লৈ আজি আমাৰ এই প্ৰেছ মিট দিয়া হ'ল আৰু আপোনালোকক পূৰ্ণ অভিনন্দন আৰু ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছো। ঠিক অসমত এনডিএ চৰকাৰ হ'ব, এইটো খাটাং। আৰু আপোনালোকৰ আমি জনাই থৈছোঁ। আৰু আমাৰ অসম গণ পৰিষদেও তেওঁলোকৰ লগে লগে আমাৰো অসমত 26টা সমষ্টিৰ ভিতৰত আমি কমেও প্ৰায় 25টা, 26টা চিট যে আমি জয়লাভৰ আশাত দেখিছোঁ আৰু সেইটো স্পষ্ট হৈ আহিছে বৰ্তমান। গতিকে এইখিনিকে আপোনালোকক জ্ঞাত কৰি ৰাইজে আকৌ পুনৰবাৰ আহ্বান জনাই আজি মোৰ ক'বলগীয়াখিনি।